Baik. Hari ini nasihat atau yang layak khutbah ibadah kurban dan keistimewaan Zulqaidah. Kami ulang lagi Zulhijjah. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Hari ini menurut kalender Indonesia Kita sudah berada hari ketiga daripada Zulhijjah. Apa yang telah kita lakukan menurut sunnah di bulan Zulhijjah ini. Banyak keistimewaan. Banyak hadis-hadis Rasul dari Bukhari Muslim ada. Dari Muslim ada. Mutafakur. Dan Nasa'i ada semuanya itu hadis hadis yang sohi dan hasan. Bahwanya di bulan Zulhijjah ini sepuluh ke bawah di antaranya ada yang melaksanakan puasa sunnah lillahi <tuh> ta'ala apa yang dapat kata Rasul puasa satu tahun yang datang yang telah lalu dihapuskan. Allahu Akbar. Ini makanya kata Siti Aisyah Rasulullah sallallahu di bulan Zulhijah ini penuh puasanya di hari-hari yang 10 ke bawah. Di dalam bulan Zulhijah ini ada dua tanggal Tawiyah dan Arafah. Itu sangat luar biasa berpuasa. Kapan hari Tarwiyah? Kapan hari Arafah? Hari Tarwiyah tanggal 8 dan hari Arafah tanggal 9. Dua hari itu pahala yang sangat besar untuk berpuasa. Ya kalau enggak bisa dari 1 sampai 10, yang satu hari Arafah itu jangan pernah ditinggalkan. Karena Arafah tahun depan. Allahu a'lam bishawab. Di kesempatan Allah berikan kami di bulan Zulhijjah untuk umat Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam cucian dosa orang cuci duit kita cuci dosa yang lebih luar biasa di bulan ini adalah ibadah kurban Allah kita buka surah as -Sofa, ayat 100 tentang kejadian penyembelihan Ismail oleh ayah kandungnya sendiri. Ibrahim bukan menyembeli hewan ternak, tetapi Ibrahim menyembeli anak kandungnya sendiri karena perintah Allah. Allah jadi hari ini Allah tidak suruh kita sembelih potong anak tapi yang Allah suruh hewan yang dinilai oleh Allah Ibrahim tadi ikhlas ikhlas melalui mimbar ini kami selaku tokoh agama mengumumkan kepada kita bersama jangan dinodai jangan dirusak ibadah korban contoh pak pengurus saya ni ikut ibadah korban jadi tolong saya abunya matanya tanduknya, kepalanya rusak. Berarti tidak ikhlas. Ingin abunya beli di pasar. Jangan diminta lagi yang sudah dikurbankan kepada Allah. Stop. Dulu kita membuatnya, kita tidak tahu hari ini. Jangan dirusak lagi. Terserah pengurus dikasih, tidak dikasih. Terserah kita sudah kurbankan. Lillahi ta'ala. Yang kedua, selaju apa darah yang keluar dari leher ternak yang disembelih oleh seorang fakir dan imam. Allahumma minka wa ilaika wa takabar bismillah keluar darah laju selaju itu pula lah keluarnya dosa-dosa orang yang ikut ibadah kurban Allahu Akbar Tiga hari Allah berikan Sebelas, 11, 12, dan 13 Cepat Segerakan Ingin menghapus dosa Di bulan ini sangat enteng Dengan ibadah Allah. Di riwayat yang lain Satu tetes Satu tetes darah ibadah korban menjelma sepuluh orang malaikat Allah dan malaikat mendoakan orang-orang yang ikut korban dari hari ini sampai satu tahun dan sampai kiamat baru satu tetes berapa tetes Allah canangan saya melalui pak pengurus dan kepala desa ambil pulang Jumat ini ATM ambil cari masjid dan masalah yang belum cukup tujuh orang yang belum cukup 14 orang cari cepat antarkan duitnya karena haji 2026 Allah Allah umur kita ambil duit sawit yang ada di koperasi ambil duit, duit kabun-kabun karet -kabun yang disimpan. Cepat cari masjid dan musola yang belum cukup kurbannya. Karena dengan izin Allah Subhanahu wa taala di akhirat ada namanya shirath. Bapak tahu shirath jembatan penghubung surga dan neraka. Dalam riwayat halus dari rambut pedang tajam dari belah pedang di bawahnya neraka dan orang-orang yang ikut berkorban ikhlas hewan itu menjelma sajak emas dan terbang secepat kilat lewat sirat sehingga orang-orang yang ibadah korban tadi sampai di sana dia bertanya sesama kawannya aina sirat ikhwan aina sirat di mana jembatan silap itu? Tak ketara, Pak. Enggak tahu lagi jembatan silap itu karena cepatnya terbangnya hewan ternak. ingin selamat, kurban, ambil ATM. Jangan-jangan nanti ATM banyak, ibadah kurban enggak jadi. Lima hari lagi meninggal, habis waktu. Duit yang dipegang oleh anak anda Rupanya anak itu adalah bandar judi dan narkoba Habis duit dipakai untuk maksiat Doa tidak kita dapatkan dari mereka Hanya siksa dan siksa harta yang kita tinggalkan menjadi untuk menyiksa kita di alam barsa maka jadikanlah harta penolong kita di alam barzah di akhirat menuju ridho ya Allah subhanahu wa ta'ala Allahu Akbar makanya kisah Ibrahim ini yang kita tiru teladan yang sangat baik di dalam Al-Quran itu tertera dalam surah as -Sofar

Kansur bagaimana pendapatmu, anakku? Kalau ya, ayah Kalau perintah Allah untukmu, ayah laksanakan Allah. Insya Allah, ayah akan menemukan saya dalam keadaan sabar. Tapi ayah hendak, tajamkan pisaunya. Jadi tolong punya beli tajamkan pisaunya. Buat lubang ayah, tengkukkan saya. Kenapa nak terungkuk? Kalau saya nanti tertelentang. Yang melihat wajahku timbul sayang ayah. Tidak jadi ayah potong saya, Allah. Jubahku ini jauhkan dari saya. Nanti kena percikkan darah saya dilihat oleh ibunda nanti sedih ibunda, Allah. Coba para malaikat menyaksikan anak akan dipotong. Coba sedikit pun tidak ada penyesalan dari Ibrahim ikhlas ikhlas nah, jadi jangan ibadah korban karena pengurus masjid ingin dipuji orang banyak ingin dipuji oleh mertua ingin dipuji oleh Pak Kadir Pak Kadus jangan tinggal nanti orang terbang di padang masar menuju sirat kita tinggal hadirin jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala sekarang masih hari ketiga masih ada tujuh hari lagi mari kita ibadah dengan ibadah puasa zikir tadarus impak dan sodako, dan salat tobat demikian nasihat dari kami semoga bermanfaat untuk kita semua fa tabiru ya albab لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ